Acá estamos viendo el Pueblo Perdido con Crespi y con LEGUI. Y bueno, ya estamos por subir, va a ser un poco largo, un mini vlog. Y bueno, hasta eso me voy poniendo los anteojos que ya me huele ya. Y bueno, estamos por subir. Es eso. Y bueno. Catamarqueño puro. No aparece el duende acá, Julio. Yo soy argentino, por eso, pero yo a veces hablo medio español y ¡ah, mierda! Y ya es eso. Estamos subiendo. Bien, llegamos. Pueblo Perdido. Chubiste una mía. Bueno, ahora, ¿qué vamos a hacer? Después de esta meada. ¿Y perdón por allá? No, me da miedo. Ah, qué mierda. Qué mierda. Acá fue donde se inauguró el festival de la Pachamama. Así se cuenta. Se carga por ratito. Y a ver, allá no sé si pueden ver, hay como una piscina. No sé si se ve, no creo que no se ve. A ver ahí. Es la piscina de camping, güey, viejo. Mierda. El celular, hostia. Puta mierda. Estás doblado, tío. Lo has doblado, coño. Mal te viste ahí con el celular. Estamos probando la galería. Ahora estamos peor, porque acá bajamos la bajadita. ¿Quieres que lo trole el viejo? ¿Qué? ¿Quieres que lo trole? ¿Qué? O sea, le diga, a ver qué no podemos decir. No, lo troleé, culiao. Si yo lo voy a trolear, tiene cara de puto. Epiblock, Catamarca ciudad.
Bueno, ya estamos llegando. Y ya visitamos. Somos baños. ¿Llegaron bien? Sí, está bueno. Bueno, la vuelta está todo en el pueblo. Igual. Acá. Right here in this atmosphere, like we're flying in space. Don't look down. This high will never hit the ground. Don't look down. See that sky, we're gonna reach it now. Do you feel the lightning inside of you? Will you follow through? Ahora vamos al camping. A ver si no es venta gratis. Sí, para grabar. Amigos, ¿cómo se llama? Esta es la segunda parte del Del vídeo. vídeo. Del video, porque es un inconveniente que la memoria de esta mierda se había De llenado. cámara, el celular que tiene el hijo de puta. Graba de hostias. Se pone no sé qué se pone video porno. Ah, la mierda. Le pone un video porno y queda así, no sé, boludo. ¿Y qué para allá que si no me tengo para allá? Y eso no puedo, boludo, eso. Parquecito. ¿Qué? Parquecito. Con parquecito. ¿Qué parque, boludo? No, pero por ahí. Mira, sé yo que. Hombre, No, boludo. vamos, No, tarado. vamos. No, tarado de mierda en ese pan. No, y nos cagan. Vamos, No, boludo. vamos, No, boludo. vamos. No. Si no va a decir nada, vamos. Sí, esa Va. es parte prohibida. Esta sí. No, Te convencí. Es que vamos. Caminón por sí. Yeah. Qué cool, nena. No tengo bastante memoria, hijo de puta. Alto grano, que le tengo acá la pena. Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fire's out. What do you want to be? Now I'm holding on. Myself was never enough for me. Gotta be so strong. There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Bueno, aquí están los jueguitos locos estos. Están de la hostia. Sí, por eso hicimos sacar una foto. Y es aquí como yo me conocí con Lisma. Bueno, Vamos a hacer algo hardcore. manda laca el celular. Se cae así, se cae en la boca y todo. Ya, paja limpia. ¿Qué otra vida se con foto? Bueno, me pausa el video para, no sé, vamos a hacer algo. No pienses mal, ¿no? Hay que sacar acá sucio en bola que yo. Se me cae la cama porque te culió me está.
Bueno, voy a pausar el video. No, Mira, casi me hago chota. Viene cambiado el modo almacenamiento a el dispositivo porque estaba en la memoria y bueno, se me ha llenado. hace shot, madre. ¡Ma! El parte, la pantalla de una. Sí, cuídense que es de vidrio. Vamos a la torre, más Pero es de cosa. Vamos a la torre, mierda. Vamos a la torre, leí. ¿Dónde? Vamos a la torre. Espera. Voy a pedir permiso primero. No se puede. Fíjate. Mira, fíjate. Este lugar son más piolas porque, o sea, acá puedes relajarte y tomar un alto helado, alta gaseosa. Y aquí llegó el simulador 2016. Mierda. Para que vean que esto da un cagazo. Oh my god, oh my god. Y ahora vamos a bajar la reputa madre. A ver, ¿cómo va? Me cago en la... Hostia. Sí, me estoy grabando, hostia. ¡Ojo! Hola, acá. Hostia. Hostia. Ahora esto es No. Mi cali. baja en serio, ¿no? Hola. Vamos acá, mierda. Sí, ya es tarde ya. Vamos, sí, ya se hace noche, Julio. Ya no estamos yendo porque ya son las 7, o son las 7. Ya. Y estoy muerto y hambre, espero que Limar me haga algo para comer. Alto mate, papá, no vamos a hacer. ¡Alto mate, meo! Alto mate la ley. Y bueno... Y aprovecha para dar un poquitito así. ¿Qué hace? Sí, lo mismo. Es lo mismo. Es lo mismo. Es lo mismo. ¡Ah, mi celular! Graba. No soy pelotudo, tení. Yo me voy a la mierda. Aquí, zorra. Bueno, llegamos a acá, me voy a despedir. Ando a despedir. Bueno. Porque no me dejo entrar. No, espera, no. No. ¿Dónde están, boludo? Bueno, ya nos vamos, señor. Listo, nos vemos con suerte. Saluda a la cámara. It's fucking Zomboy.